Thutha wa mwandiki munene wa kiama kia Jubilee Rafal Tuju gwikira mukode mubango wa kuhamurithia munini wa mutongoria wa bururi Dagitari William Ruto ta munini wa mutongoria wa kiama kia Jubilee, riu arumiriria Ruto marauga matiramakio ni ndeto ino. Mumbunge wa Kiharu Ndindi Nyoro augite kiama kia Jubilee ni giathirire na ugo gutire hindi mang'inainio ni itua tariri ria kuingata Ruto. Mwenda kuoya Jubilee, mwenda kuingata Ruto, ona mutingiara twira thi mwike. Muturite munyaririte Ruto miaka 3 mihituku yothe. Niko mumutwarite. Gutiri undu mwikite andu a Kenya aria maramu support. Riu kiama kia Jubilee ungira andu ungitira na kuuga ni raruta andu kiama-ini kiriku. Hau atire kiama ni kiaharaganire na mwenda kuruta Ruto mumurute. Kuringana na Nyoro omekwerekeria hinya wa wothe kiama-ini kia UDA kiria arumiriria Ruto moreire gukwa kihithuria nimekurugamia mbeca cioro mweri iria marutaga kiama-ini kia Jubilee. Kiama kia UDA no igwa turakiaririria na nginya ona ni mieri 3. Ithu kiria turenda gwaka ni kiama gia gibururi, kiama kia bururi mugima wa Kenya. Nyoro ekoragia ri kanitha-ini wa ACK Cathedral tauni-ini ya Murang'a hindi ukungwiri wa miaka 37 ya kanitha uyu, igongona riria rigwikinyitio ni muthikabu munene wa kanitha wa ACK Jackson Ole Sapit. Maya mokete orere Susan Njeri wa Kape na uria ni mutumia waria wari mumbunge wa Juja Francis Munyo wa Itito ahotete tigiti wa Jubilee gukahitaitanira giturwa giki kia ubunge. Kura yangu kama nilipoelezea yangu ni moja, zao ndio nyingi na ndio zimejaza hilo debe, nikaweza kuibuka mshindi. Akiaria thutha wa ithurano cia wamurani gicigo-ini giki, Susan uria raumagaritio ni gavana wa Kiambu Dagitari James Nyoro augite ari no shaba ni akahota hindi ya githurano giki kiria gigatabanio tariki 18 mweri wa 5 mwaka uyu. Wale wanachama wa Jubilee ambao walikuwa wakipigana na Susan, kwa kweli wakuja tufanye kazi pamoja. Pia hapa nina imani kwa mimi nitaibuka mshindi kama leo. Kuge na kuo seneta wa Kakamega Cleophas Malala ni ahithuritie mari na mubango wa gutamburukia meri ya kiama kia ANC mbere ya githurano kinene kia mwaka ukite. We are just encouraging our captain Honorable Musalia Mudavadi to keep his eyes on the ball and focus for the trophy.